Pɛgba la waka. Salamata, m na n bõosa foo ne Wẽnde, Wẽnda yembrã pĩnã bɩ fo vẽ fãa kom lig tɩ m da sãn fãnde, kom lig tɩ m da sãn fãnde. Mam gũusame n ges masã na ta kiugu fo ka gos mam ligd n na n da sãn fãnde. Yaa ẽ kõt fo sãn fãnda ligdi. Zak soab wa ayo ra zab ye nindaar yãmb kõ mam lig tɩ mam da sãn fãnde, maam kɩ raagẽ wã wa mam yã nebã sẽn suu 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 tɩ yaa eko eko eko. Mam ye wa yaa wãn yaa bʋg n wa n kao raagã mam n leke sẽn fãn paale. Sẽn fãn paale. Tɩ b boond tɩ eko. Eko. Tɩ mam ya tɩ mam me na n saka ye tɩ mak n ges wa ne Wẽnde mam tar pɛgb n tar pɛgba sẽn fãn zags t'a kõ sa ye. Salmata, sãn fãn na n yɩ wẽne ye t'a kõ sa. Eko pɛgdame tɩ ka sa tɩ ye t'a yũ nooga ka. Kom be bʋʋm fo sã n pet fuura maatame dɩka n yelg mam datame n yi. N kẽng yɛ. Aye, Salmata, la zab pʋg taare na n yɩ ne foo. Eko yaa safan paal sẽn tar barka. Yãmb tõe n paama la butik rãmbã fãa pʋsẽ, raasẽ wã la tabli rãmbã nengẽ. Y sã n dat vẽenem tɩ yɩɩd woto, tõk y bãngã 94, zaalem la a naase, 64, pa-rɩbɩ 64, 41, 60, 60. Sũ-noog tõnd saab m sã n bɩs d sũurã yaa noogo wakat leb n waame ra leb n paamame tõnd paama taaba yãmb émission nongrã pʋgẽ sɩd bɩ ziri. Émission yʋʋrame n gomda toore. Yãmb miime tɩ yaa émission yaa kɩɩs taaba, yaa kɩɩs taabã pʋgẽ me la yõora rɩkda n naf Burkina gillã. Dɩl d sũurã yaa noog tɩ rũnã tõnd leb n paama taaba, d paama koe zugu, d leb n paama sõsd n taase tɩ b na n yãgd émission wã pʋgã. Dɩl tao-tao d na n sɩnga bãmb pʋʋsgo yaool n wa ne koe zugã la d kẽ tʋʋmdã pʋgẽ. Salamata Baari Kibare. Afi. N faa. Pʋʋsa yãmb barka. Tõnd me pʋʋsɩ lame. Pʋʋsda gɛtbã fãa barka tɩ rũndã le yaa daar ne yãk n na n le waoog taaba, la d le sagl taaba. Donc d na n pʋʋsa neb sẽn be Amérique sʋʋga woto n pa viigd ne émission wã. Bãmb yaa nebã bee beene n baoodẽ Wẽnna lɔkba. Ami. La d na n yãka ned n pʋʋs zalle, d na n pʋʋsa a liki. A liki yaa mam ned meng sɩd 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 sɩda na n pʋʋsa la barka ne a poorẽ dãmbã gilli. A tɩ b ree pʋʋsmã daar fãa yaa ka zedi n pʋʋs tɩ mam pa pʋʋsdẽ wã. A lik na wã magda bũmba toore a ka n be y poore. I bark sʋg Salamata Bari sore a lido. Way, tõnd me sũur yaa noogo d na n pʋʋsa gɛtb yilli, pʋʋs wogdg avenue Sangole la Mizana, monsieur Kabori Sada, b yaa pãn-tãabr me be n nong n get émission wã, pʋʋsa monsieur Pitropa Victor Naaba Abdou International Service, d pʋʋsdb lame Alhaji Sid Naaba bãmb me sɩ-pʋgda émission wã, d waaga bãmb fãa gil kɛp pʋʋsgo la yõor tõe n gɩɩda mam sɩlg rɩkre la m yaoog n na n zaba ne bala mam tara moyen rãmba Amerika m ka na n yĩma a likui ne a basta arma naaba. Arlem. Arlem naaba pʋʋsa kɔrɔ ne a bilɛɛse bala yaa neb sẽn be États-Unis n tʋlg n pak video clip ragse. B pʋʋs yãmb tɩ bãmb mengã na n maana émission wã tigr be. Aye, mam tara kiba tɩ b maana zags be tɩ nebã wat n kẽed n get tõndo. Ges wã. Rẽnd moa wʋ moa sẽn be États-Unis n nong sɩd bɩ zĩri wã, b bãng tɩ tõnd na n yɩka ne avion n wa be. Y barka bɩ yala tɩ me na n pʋʋs n tõkame tɩ yãmb sẽn sõdgã yaa d sãn lik n ges be me a yen be beene e buee ned me sẽn nong émission wã sõma n pẽgda a ra wul wed raoogo bãmb n zãad zenẽesã be b wilgame tɩ b kʋm n gil bãmb groupa yʋʋr bala ye tɩ groupe Famille Sans Souci tɩ sã n yeel woto bala fãa tũ n keme dɩ ned pʋʋsa y gil fãa. Tõnd sũurã yaa noogo rũnã meng tõnd sẽn dɩk weer n pʋʋs n tong woto wã yaa tɩ yaa zãma n zemsa rãmb yelle la d na n gome d koe zugã pʋga. Tõnd na n sʋkame n gese yãmb na n bao paga n bas yirã la y loog weloore n wa tɩ wʋm tɩ pagã yoodame yãmb hʋʋm wotone wã ka setame yaa vẽenega a seka yãmb bas pagã bɩ d sokra la wotone d sã n wa ne koe zugu yaa sẽn be dɩlla wakat ning tõnd me mi wã yãke n tags yãmb yell sõma n paas n zulg tɩ yɩɩ wotone tɩ ned fãa zu-loɛɛga tõnd sã n dɩka n pʋɩ taaba f me rɩkda tɩ n be tɩ sõngẽ tɩ nafdame dɩl n na n sɩnga ne Salamata Baari sala tõnd sʋkame n gese yãmb na n yaa raoã. N bao pag n bas yirã la y to be zãma n zẽng yãmb me tʋʋmdẽ n baood y na sõng taab la y na zã taabã wa wʋm tɩ pagã beeka n yʋʋd pa b yeelame wã y kaset vẽenega. Yãmb sɩd sab n togs yãmb tɩ yaa kaset vẽeneg d pagã yʋʋdame a seka yãmb bas tɩ sabe sokraã yaa woto sala. D'accord, y bark wɩsgo tɩ rũndã d na n kẽ neb nins n be b zamaan zẽnsa kote la ya woto. Mam tẽedame tɩ da ninga yãmb sãn kõ taab sɩd n bas taab ka la na loog yaa goam n gom tɩ yãmb yaa loog. Donc fo sã wa le zĩ beene n kelgd neoodã rãmb kibar bal fo b yõka foto n tool fo tɩ fo zĩ bee n dat n na n maane sɛke sɩd n da ka be fo sãn da pa rat pagã yaa fo ra basda la pĩn-pĩn la fo kẽng beene n tʋ zĩ soa tɩ fo voa lʋng tɩ yãmb tũ taaba la bas pagã ka n wa saad mosã n kelsd goamã mosã tɩ a yoodame tɩ fo be beene mosã n kana n bãng f bõng n yõk n be beene tɩ fo rat n basa lame yaa fo taa be n yã bũmb la fo n dat n bas pagã ka rẽ yã wã pa sek basg wa yã wã pa sek basg f nif pa yã yembo a yẽ pipi wa yeel t'a yoodame me ba pag ning tõe n vʋɩa ne foome n ket tɩ yaa modɛl woto bala. Donc sɩdra ka tʋʋmdã pʋgẽ meng wa. Y bark nan na sala kazadi. Bon, m da pʋʋs baraka tɩ bala yãmb wa ne yellã mam ka na n yãg n gom zamaan zẽmse. La tõnd koe zugã gomda zãma. Non, puisque yãmb koe zugã yaa yãmb Côte d'Ivoire bebe, Ghana bebe, Amérique bebe. Mam datame yaa. Guinée bebe. Rẽng n sãam zak la yaool n tɩ gom zamaan zẽms goam. Bõe zaka? Fo menga zaka fo tõg n deng sãama lame la f n gome ba yaa raag meng la mam kẽng mengã tɩ wʋm daag wã t'a yʋʋm bam diigdrame ba yaa raaga ba ra bɩ ne maam tɩ yãmb na gom Ameriki bɩ gomda zamaan zẽmse. Est ce que yãmb comprendre maam bɩ? Ay, tɩ tõnd dat n sʋka yãmb ges sã n wʋmd koe zugã võore tõnd yeelame t'a saba bee zãma n zẽng rao wã bee zãma n zẽng yaa n bao pagd n bas yiri yaoolmã sã n pa beene yaa. Puisque yãmb koe zugã ma lɛɛr wʋsgo bala mam me t'a ma lɛɛra yoob yaa ka be wʋm ye ba tɩ sõsdo tɩ nebã get tõnd la b zĩ n get wã yaa problème yãmb wa ne yel bẽgre tɩ tõnd na n vẽnega rũndã tɩ getba kɔa ka mam menga sẽn da wʋmã mam sẽn yɩɩm sẽn bee wã n watẽ mam kẽeda wa kãgdgã ninga. Kãgdg yaa wa? Kãgdga wa, puisque fo ka mi kãgdga, kãgdg la tɩ pãndam zĩiga mam kell n zĩlga pãndam ne avion n wa tar tiimdi. Ah oui, puisque mam sã tar tiimdi. Gome sẽn sakd la sẽn tõe n maan yaa tɩ tõnd nan pa wʋmd ned pãndam tɩ n zẽng n wat ka ye wa y tõnd koe zugã zug tɩ d pʋɩ taab yel tɩɩm tɩ yãmb mim tɩ émission sã wa tõnd yeela ka n yet n yɩlemde yaa tõnd me sẽn dat yel tɩɩm yaa n kõd yapa n kõd kẽem dãmba n kõd ba-rãmba sẽn be tẽn zemsã tɩ d sõng taaba neb n be n zĩ zulɛ ning tõnd sẽn gomda saba pʋgẽ mam bee be tɩ b wa bool maam n togs mam bee be tɩ b tool maam foto tɩ b sɩd zĩi bɩ b zao taab nao zugu bɩ b maan yet tɩ yaa kaseta yaa vẽenega tɩ pagã yʋʋdame bɩ m yao n linga menga bɩ m kẽem n ling tɩ kaseta yaa vẽenega tɩ tõnd dɩk n pʋɩ taab n dat n gese sã n yaa yãmb n be nin-kãngã zĩigẽ wã y basdame tɩ sa yãmb. Kaseta yaa mam n wat ne yel ninga tɩ yãmb ka rat tɩ mam wa wa yaa fo sãn rate tɩ fo menga sã n wa gẽe sã n ka yẽesã fo n na yã. Ah oui, ba fo sã n wa yẽ parce que fo menga tɔgme n wa ne sãanga bala mam menga mi filma tɩ. Sãn kãng yõoda yaa bõe? Tara yõoda yaa dépend yɛl wɛ yaa dépend wɛ mam tɩ be be wã mam yẽlgdame yõora mam vɩɩmã fãa gilli mam kõn tɩse sõrãmbã fãa mam yetame tɩ mam sẽn namsda ka na n lʋɩ vɩ we la pʋgã wã yẽlgmã sã n deegd mam ligdã n be ka bala n halakd mam yʋʋrã la fo menga mam tar namsg bala d sãn na n dɩk makrã yãmb gom zãma zems tɩ bõe wã sɩd yaa n page la tõnd na n kabsẽmba tɩ nebã meng zab ne yõ nina menga menemda woto maan wa yʋʋm piiga n be be n tʋʋmdã paamdame ha yaa envoyé dẽ tɩ m tara n paga tɩ b rees ligdã n yẽlg n da zagse la b yiki n da mobilsi la b kẽ bagr tõ halak fo menga n bes zĩig wã fo menga ka le tar laafɩ ye fo tɩ sig ka bala yaa gẽengã gilgde tɩ nebã yaa sẽn da kẽng kaoos weerã a rat n taa yʋʋm piiga yʋʋm pisi la a wa n kẽn wa gẽengã la a pagã lebga sõma tɩ fo lebg non, d sãn na n kẽn taoore mam ka basd wã buudu tɩ maade. Mam menga wa ta mi tɩ mam buudã menga sã n ka tõog n dag n tɩg n yõga nebã meng n pãb la pagɛ mam menga na n deng n pãbam nebã menga. Regarde-moi. Y bark nanda sala ned fãa ne a tagsgo mam da kelgd b la sõma n tẽ tɩ ya wala koe zuga la pa wʋme la m wa n bãngame tɩ b wʋma võore bãmb me kõta b tagsgo. Ned fãa ne a tagsgo. Bũmb ning n be bala yaa rao meng woto zãag rik pag n wa regl ka n wẽ yʋʋm piiga la a loog n bas pagã yãmb maarame sɛ yẽ yaa mogra zom la fo tõe n dik pag n wa pag ne roog bal n degl fo tʋbe be n bũisd fo baooda ligdi. Yãmb magrame tɩ yaa ligdã fãa n kõt sũ-noog la yaa ligdã yãmb n toonda n kõt sũ-noog bala yẽ n kẽnd yaa gũrno la yẽ yũud n kẽnd la bɩ yẽ ka tar kibare yẽ n kẽnda yaa fo ligdã bala yẽ me teeg n zĩ n voya pag na rɩk rũndã n pag ne zakd wẽ rɩk n tɩ bas ne a buud woto la fo tʋbe beene n maande bõe wilg tɩ fo n be be wa. Zĩ-kãngã yã mim tɩ sã ya wala tɩ m Côte d'Ivoire tɩ Gana yam n yam sẽn pe bilf n são wã tẽerã me sã n pa look lebg n wa pa noomb ye la b ket n mi f tẽere la sã n wa sẽn zãag rãmbẽ be me zu-loɛɛg n mimbe nina me yaa sɛb yelle la yãmb sẽn kõ taab noor tɩ na n pelg pʋg ne taab n zĩnd n gũ taabã mosã tɩ sã n wa keoos be y yeelame tɩ b maan. Wãna keoos wa fo sã n zĩ beene n pa na n sõs la f zĩnd tɩ yaa yoob la fo gũusd yaa fo na n paam problème bala wa fo sãn tɩ kẽng n pãan tɩ baoos ligdã la kelg pagã goam tɩ yaa nebã neooda goam t'a yoodame t'a maana bõe yaa fo na n lebg wa ka ne vitesse bala wa mam pa rẽnda yaa pagã sãn zĩ be n pa sʋkd fo yoodame yaa be wa yẽ fo tõeme n yaa rao n kẽnd n miimba tɩ daa ninga nina meng la a nin zĩ ka n gũuda sɩd wa t'a wa taa n poogẽ ye tɩ vraiment yẽ sẽn da sɩnga yẽ ka na le tõog parce que yẽ n kẽngã yẽ gãag soaba bii la b rɩk n kõ yẽ ne pãnga yẽ n dat sɛba yĩnga yẽ yiine n wa zĩ ne métis bõoneg la gom-toog la kulum kalbe yaa n wa n yaa ka wa bõsã la pagã yoorame pagã na rɩk n deglg wotone bala wa pino secours bala n pẽ tɩ sãn ka fo mobil n pooda fo ka mi sẽn pagã rɩkd neb na gũrug ne baaga fo a na n tõoga bõe la sã wa yaa n kaoosd yaa yãmb magrame tɩ wat n tõem la ka wat n tõe wa nina et puis munã fɛgsa sẽn gilgd n ta tɩ b yãa la ka tɩ b yãa la ka tɩ b yãa la ka wa pa f sɩd n be Amerik yĩng la ka tar soro yaa yid n kẽngd zulukuro pa tar soro n yelgd f fu la fo sãn kẽng tigr tɩ b yã fo meng woto zõoni la f na n yõk fo tɩ n toog tɩ ada fo pagã sẽn yebd yebg ninga wẽnde yãmb yaa yetɩ yãmb ne Wẽnnaam tɩ sɩd sãn be Amerik bɩ a be Gãna ka tar soro. Mam datame yaa. La tõnd sẽn gomda yaa wala b sẽn yã kaset vẽeneg t'a yoodame kɔa. Kaset vẽeneg sẽn yã tɩ yoodame ka be kaset vẽeneg ka be rao sã n pa wa zĩ ka pag rao zug fãa kaset vẽeneg ka be fãa ket yaa. La yãmb sõta fãa beem wã nina meng woto wat n to yaa yao n be yirga ka bɩ kẽem be. A ya wa yaa sẽn tog pagã n pa kõta ligdã la a sũ-kiirã basɛ ned pa tõe ye yẽ pʋgd n gũusda pagã woto tɩ bõe yẽ ka pag la bɩ yẽ ka tʋʋma. D wa émission pʋgã yaa. Yẽ ka pag bɩ yẽ ka tʋʋm tɩ yaa pagã la yẽ saad n pʋgd. Yaa tɩ d wa émission pʋgã. Nina n kẽnda menga fo n dag fo menga batame tɩ fo rao n toond fo ligdã denga yaa ẽ zabrb la be. Sala dɩl vẽeneg yãmb dat n pag pa tõe n zĩnd n gũu rao yʋʋm ka tɛke n pa baoora wa tʋʋm pa yoom pa. Ya pĩnda b sẽn wa yaa ra kẽ bõnga moa neb kẽnd pagb kẽnd yel-bɛda tõe n le zĩndame la tõnd ma rãmba dẽng wã. Yɛla. Pag ning ka kẽ bõng tɩ b zĩig tɩ yĩnsã kirid yaar yaa tɩ b vɛgsd n lʋt modɛn ninga tõem yɛs la ya pĩnd pagba la yãmb tõe n kẽng n bas yʋʋm piiga wa mik t'a ket n zĩ normal kɛ mosã menga fo sẽn ta bobo yam n ka fo loora yʋng menga fo sãn ka mo a yor poorẽ wã n lebg a kuisem la donc da ninga fo me la yãmb na n zĩnd tɩ yaa yel-kãng n na n be yãmb zugã yãmb pa na n tɩ b bao n paame pagã me zika bʋɩ n pa na yɩ sõma kõ taab sɩdba tɩ sã wa yã taab bal yɩ lebg n reprendre la zĩnd tɩ yaa mam yãa pagã ka la rao meng sãn ka za ne pag gũusgu ne gom kelsgo fo ka na n tol n paam page ya wa ned na n dat pag mare b yeel n bala fo sãn dat bi-puglmã dũnda zãag f meng ne a passé. A vɩɩm sẽn loog yɩ a. Saba fo sã n dat n fui n bãng yẽnna fo kõn tol n fur pag ye parce que bũmb na wa yɩ kɛo be tɩ be tɩ rẽnd fo na n le viig n taa zĩiga to qui n'a pas de a n'a pas tar passé. La yãmb tagsdame tɩ sẽn be b zãma zemsa yaa tɩ pagba be ka b vʋya ne taab n wãn tɩ yãmb dat mumb nini neb sẽn wʋm yel ninga la b zãad kaset yal sɩ tɩ d kelgme sɩ ka zabila d waya. Mam geta yaa. Ya wa goamã pa ta yãmb daabe. Non, goamã taab m daab yaa la en gros d sãn na n togs taab sɩda yaa neba sĩ wa sẽn ka noom dũniyã wã wa tɩ yɩɩda sẽn be be zamaan zẽmsã b kẽeda pɛgd wʋsgo à coût de la femme ne yɛl wʋsg kɔa parce que yẽ yĩng wat ne a soaba yaa tɩ sã yaa pĩnda yaa bõe wa yaa. Pĩnd yel ka na tõnd. La yãmb tagsdame tɩ wala yãmb sã n yet tɩ bõne tõnd neem tɩ yãmb sã n na pĩnda yãmb goma bõn yelle b sẽn mi wa kẽ bõn pʋgã pa yet pɛgd la yãmb mi yeelame tɩ b wat n kẽa bõn pʋgã la yãmb sã wa tɩ gomda wat n tɩ yaa ligda tɩ b de pãasdame la rĩnga vɩɩmã bõn teka ligd wã bal b sɩda. Non, ra teelame. Yãmb pa tags tɩ paga me pa yirã sã n wa pa zemse bõn n be yẽ ne yẽ me zĩig ninga. Non, ra teelame yaa fo menga sã wa tɩg n sɩk fo na wa tɩ bee zãma n zẽnga n bas pagã n dɩ place dal fo wa ne enquête malse fo wa nin-tɩrga fo wata ne fo n bee wã fo rɩkda contact ne gendarmerie, commissariat la rɩk contact ne bibiisi. Tɩ b maan bɛ? Non, pour ka dẽ. Ya wagdr la fo baka wala ya wagdr be nin-kʋʋsa. Tɩ enquête malse. Tɩ bãmb dãmbã tʋʋmda yaa bõe la a yõoda yaa bõe? Bãmb dãmbã yaa bãmb na n tʋnga fo yõora, bãmb na n kɩtame tɩ fo. Bãmb na n kɩt fo ki pĩnd menga. Ka rẽ fo menga ka na n le tõog fo konga paga. Bala tɩ bõe fo n loog woto n tɩ be be wã fo tʋmdame n toon ligda la fo ka tõe n wa mam goma ka yɛɛ na yikame tɩ pãbr to a kẽ zems ne bagb rãmb tɩ b kell n kɩt fo sorã. Bandi bãmb paama pagba. Yals tɩ monsieur Kazadi wata ne goam tɩ d na n kelga võor wʋm. Tɩ b gɩd fo sorã fo bee be bala n tõe n envoyer ligd bala. La f pa sor ka. Fo menga tõe yeelame tɩ ka ne kiigo yiibu m na n lek n gesam ba yire. Mik pa tõe n kuli. Fo wat n dɩka téléphone bala yaa allo, yaa quelque manque. Ya bõe gome n moore. Non, puisque yaa d gomda d na n wɛgsa gilli tɩ neb ninga sẽn be b zamaan zẽmsã moor wã tɩ rela. N be b zamaan zẽmsã ba kõ menga na wa yikame n kẽng aéroport n tɩg n dɩk nationalité wã n lob be tɩ b envoyé fo tɩ lob zãma yook ninga tɩ f paam n wa bɩ n wõ sãn ka ne nina bɩ weoog pʋgẽ woto bala wa yãmb gomda yaa pag sabab tɩ ka le tõe n wa yir ye loeeme ka tõe n yẽrga ye la fo kɩta ligd tɩ wate. Ad zãma n zẽng rãmbã kelgda yãmb koe. Non, zãma n zẽng rãmbã la mam sagenda bala mam be ka wa mam ka be sɩɩs ka zĩig la la m tõe n gilga territoire zãng wa zãma n zemsã bala la mam la sẽn gomda bala ned sã wa mo n data ba yir n wa n ka tõe n wa ye a yike zoe n kẽng aéroport wã tɩ kẽ sɩlga samdi la a bãng tɩ yaa yɛl n be yɛlẽ wã yẽ zĩig wat ne a soaba ana est ce que rũndã zugã na wa zĩig tɩ yaa pĩnda? Sala. Tõnd ka wãn pĩnd goam dɛ. Kelga monsieur Kazadi goama yaa. Ah non. Bãmb b goamã fãa gilimda bõna ligda wɛɛngẽ yãmb geta sã ya ne yãmba pag wã me yaa bõe bõn la pagame tõe n yã tɩ tõe t'a Kazadi sã n wʋm rẽnda bõe bãng tɩ bõna yaa zĩig zãnga tɩ ned fãa sõm n tẽ tɩrga. Zĩig ka tɛka paga meng woto nina yẽ fo sɩd na b rõta la wẽnd yĩng bala yũurã zɩɩmã paga me yẽ zĩ wã a be sã n vẽeta ka wʋm a neda sẽn be nasaar tẽngã kibar bɩ a be Gãna we-loorã kibara pa tõe n vʋʋse paga me yẽ zĩ wã yẽ bala tɩ ya rao sã n pʋʋsa a ka kelgde rao sã n gom ne a pa kelgde rao sã n pʋʋsa yamã fãa deebe tɩ fo rɩk f teergã n tee yẽnda n zĩ kura tɩ sã n pa yẽ sẽn goma la fo kelgda ad n bii goam woto fo ka le wʋmde n zĩ n gũud yã wã saba tɩ fo wa zĩ n boonda daa ning t'a yet tɩ yẽ tʋʋm n waoogẽ t'a pa tõe n dɩke daa ning tɩ fo wa wʋmd koam sẽn yãbre t'a yet yẽ ra bee logtɔ rir sɛɛga daa ning t'a yet t'a yak kamb n yãbde daa ning tɩ fo wʋm tall sẽn kogsa t'a yet t'a yẽ tʋʋmã zĩige ãn tar fo liib woto wa yaa n wat n sika ne n paga tɩ fo zĩ yɛɛ mosã tɩ goamã lebg bõna yaa fo ãna fo sẽn da zĩ wã tɩ neb nins baood foor yaa m fo yaa no mon ga en Europe mam sɩda bee be mam sɩda bee nasaar tẽngã yʋʋmã yi yʋʋmã tã. Ra kẽng bɩ mam ka tɩ yẽ ka wat wã. Yẽ ka wat ye tɩ fo me zĩkaane n dɩk f teerã n tee yẽ buudã fãa tee nebã fãa sã aya fo kẽnd n pɩɩda maroogo n yẽesd la pɛgd laase wʋkd pʋgẽ yaa n fut n pɛgda tɩ yaa zoro daar fãa fo n be ne yaara pis wɛ segend yaa bõe zẽ t'a a ma sẽn dat la fo maanda t'a be be n lɩk ne pãa tɩ n yɛ wa fo me zĩiba tɩ zugo peenda wa rat n sɩng lob menga fo menga nin zĩ woto n kẽ yʋng wã wẽmd n gãande fo menga kaoosga n tar fo wa menga fo menga kẽnda woto tɩ baoor f meng kaat meng woto ne yẽ bal yella fo tagsda fo b wẽbg n zĩ est ce que fo wat wẽega beoog n zĩ tɩ yẽ wã saba wata n sika yaa n tõdga nina menga pa be bii wa a sẽn sika woto ne sã wa n dɛɛda t'a ka sõora a sẽn ta be n paam bũmba n wa mosã wa yaa a sẽn wa n sika wa yaa a catégorie a taab la a baoor. Mam na n goma ne yãmb yaa. Tɩ n bas foom wã tɩ fo sẽn da tar yẽmã wã len lenda tɩ lebg bool yags n wal mosa parce que yella sãama pa sõma rẽnda ra bãnge ad bõna yaa neb a yiibu ka zari ligda a yembr ka manegd yella ye sara yeelame bõna yaa neb a yi. Bõna ye pagã ka tar bõn ye. A tar bõn ye. Fo zĩnd n gũu fur yʋʋmã yoog tɩ wa ta n pa fur fo. D na n yalsame yaa n pʋʋs 77 barka tɩ yaa bãmb n yãagd émission. Elle n'a pas de rival. Quand je pense à elle, mes envies se multiplient. Je veux la revoir, je veux la goûter, je veux la sentir dans ma bouche. Fraîche, chaude, elle est bonne, juste et unique. Elle me donne de la vitalité. Elle est énergisante. Je ne me passerai jamais d'elle. 77, double tes limites. D pʋʋsa 77 barka la na n leb koɛɛga monsieur Sori Alidu Kazadi yãmb n da takda n dat n yã bag n deege. Ay non, bon, yaa tõma mam yeela yãmb ye problème menga mam sã wa sek mam na n bao paga n wʋk m vɩɩmã yill fãa n maan n be be n lagsdẽ yõ yĩng tõe menga t'a mam kell yik bala bãmb be tʋʋm pʋgã m na n kosa sore, m na n kosa tʋʋm noorã rãmb sore ne sũuri. Ge yãmb na n dɩk sũur ninga wã n dɩk yɩ depãs ninga wã n bas y tʋʋma n wa ka yel-kãng yĩnga. Non, dat la yãmb sã n maan sugri yãmb pa paam weere n na n tʋm y tʋʋmda la y paam weere n na n tong y mengã yõore tɩ sũ-toogame kʋʋda yõore. Mam na n yeela yãmb yaa ninsaal menga woto sã wa ka sã wa dũni zug yaa a vɩɩmã gill fãa wat yaa ko tɩ a yembre yaa m zakã la y sõma la a vɩɩmã wat n bee t'a nengã sãn puki t'a yaa ɔm yaa nin-tɩrg la mit ned sã wa tɩ ka na n maana boto n sa n wa tɩg n bee wa zamaan zẽng tɩ fo yõlg n na n leb zãmba soaba yɛsa fo sãn ka zab yõ yaa fo na n le zaba zabrẽ n le paam yõod sɩda non, puisque non yaa ka bala mam ka tɩ fo wa ne goam ka bee. A sala me gomda pʋgẽ wã yaa tõnd datame tɩ yãmb me ges beene n lek n gese lekdb lame tɩ bõe sala baari wa ne goam ka wilgd yãmb tɩ bõona bãmb sẽn geta a zĩisã yiibu b wilga yãmb pag ning sẽn na n yãnem n yãnem n dɩka tẽebã n palg n tall n tall tɩ wa pa fo yel me n koe neb n yeele. A buudã meng yaa neb n kiisa maan zẽmse n yel bãmba kõ sɩd menga woto f me be zamaan zẽng n gur yeedẽ n de pãs n tarẽ neb n wʋmda yõ mengã a kell a yik n fõ bõnd yik n fõ n ki wa yaa tõnd be kɔ yãmb sãn na n ges neb n be tõnd sãn na n gome zaman zẽmsã nebã tõnd neb sẽn pa yaa sũ-toogo. Fãa yel kãensã. Ah non, c'est comme ça. Bala wakat ninga yaa yãmb pa mi wa yaa b wat fo menga tõe fo sã ra tɩ b yella b ningda police noare wa fo be bala yaa allo allo tɩ b yaa non tɩ yaa bõn mik yaa bãmb ning police no b ka ne ra tos wɛ fo n kẽngã meng sã n bul yaa tẽng ning fẽ tʋlg n yaa tẽng nebã fãa sẽn gom tẽngã yelle mam yeelame tɩ ka tõe n wa ye a reeda fo zakã maneg n leeb n gʋls a yaopa a yaop yʋɩ fo menga za sã n tiims ka menga lebga gẽn paalle fo sã n tiim tɩ zakã fo lebga gẽn paal zakã pʋgã donc d na n kooriisa d mensẽ la d koriis nebã bala wa a sala rãmb sẽn zĩ mamsda soabã mam menga sã n wa sek mam na n maana buudã mam sã wa tar n tiimde yaa mam kell n gã zu-tiis bala. Fo sɩd na n gãanda be. Wa mam m tar avocat rãmb dor maan avocat bɛd bɛda. Fo wa n loora fo pa yãb la fo me sãn ta fo me yaa gom bala yaa tõnd client wã tõnd kõe la roogã yʋʋm piig naase. La bʋ min degl bɩ woto yaa fo n sĩ sebr n degl bɩ yaa fo sẽn bao bɩ-pugla n bas kaane n gom noorã la looga yẽ saba nebã fãa tõe yẽnda. La yãmb sodgdã fãa beemo nina meng maana yaa sẽn pid nug bĩnga maan nina loe fura nina yaa wẽn-doogẽ nina meeri fãa maana nina baa ye me pa maane la ninsaal pʋlenga ne a to wã rɩk noorã ne to wã. Fo tõe n dɩka noorã yaa la fo mi modg tɩ noorã ra yɩ woko ba yaa wogd ka ba yaa tõnd n zĩ ka wala. Sala la nina mengã basa pagã ne koammo t'a baas n kẽ beene n bala n pa tõog zĩnd n na n gʋ yãmb be ka tʋm tʋʋma tɩ kɩba ra tata be. Fo yõ ninsaal fãa zãa pag zaoosgo rao sẽn kẽng baoob n pa na n tɩ zĩnd n bao tɩ yaa pag zaoosg ne nebã goam kelsgo fo kãa n tol n wa ne wa kire sɩ-toogã ne n sɩd kʋʋ fo bas nin ka yãla. Fo neb la sẽn zib ka tɩ pagba yit n yoaada tɩ b toora ka be tɩ b pʋd n pa kelgdẽ wã neb tɩ ba tɩ gom tɩ gomd la b maan wa. A dɩl sã ne yãmba fo sã n be zãma n zẽnga n wa wʋm tɩ f pagã yoodame mumsg nini la f mumsg tʋba la ket n tʋmd n bal la. Fo ne wãn dag n baood n na n kelg yel-bãmba fo ne wãn n tʋ zĩ be tɩ pãam bood fo n kõ kiba noor fo ne pagã tɩ yaa pagã yoodame yãmb sãn tõe gom kãensã kelgd est ce yãmb fãa wa bõnga yembr kã wa mog zom tɩ pelg bõensã fãa noya parce que yãmb naoã zĩig mosã ned ka la sak bũmba. Yãmb mim tõnd paama kiba tɩ nina menga yel-kãngã buud kɩta m menga t'a a sũurã sãam t'a lebg n zĩ be n pa ye baood pagã tẽngẽ wã a pa baood be hal tɩ kʋʋlmã meng wa tɩ kẽa t'a wa yirã menga n be n retard mosã kʋʋlem wa la be wã m tʋʋm yalsɩ la bũmb tʋʋm bũmb pãng sa tɩ m wa yilla bii kae la. N be moosẽ n be sĩn-miisẽ pagb me n be ya woto basɩ rẽnd tɩ bãmb fãa yaa zĩn-dãmb goama sãn zĩ beene yetɩ f wʋmame tɩ f pɔgsar n yood bɩ pag yood tɩ fãa n le maan yaa tɩ teerã n da ka vʋɩ bala fo me ra ka rao ra sembrã bala fo na wa yetɩ fo kẽnga nasaar tẽng n tɩ zĩig tɩ yaa fo ne pagã boond taaba nina me pa basa pʋgsar ka yaa appel vidéo yaa ning mɛga yõk n tees maam film n tees maam zẽk n tees maam ka je vais voir ton visage, je vais voir ton poids tɩ fo tar f mengã film be f vẽe fãa n kõta n zĩig tɩ yaa fo sã wã yaa sẽn pagr f kũum yaa fo ne yẽ pis wa yaa maan n tar nanga wotone tɩ yẽ me n be beene mosã. Yẽ saba mi tɩ pa zaal la dɩ la d bɛd kaan n meng n sagl taab koe. Pagba ne kom-pugl wã. Polisi rãmbã menga tara zĩig tɩ bãmb kũm n zabd Facebook internet zĩig n yel kɛgã bãmb menga yetame tɩ nebã gũuse gũuse film zaala. N tʋ zĩ beene tɩ sãn n bãna n bool n wʋm fo koɛɛga tɩ yaa fo nenga ne fo poorã la fo yõoga la yẽ rat n ges tɩ yaal n bãng tɩ yaa fo yaa. Ne taoorã fãa la yel-kãyã fãa beeme la a sã n teka nenga tɩ f me zɩs burkĩndã zuga ket n tara sẽn yete. Est ce fo na n tʋ piidã zaal n gẽ wɛ? Nina yaa kãadmã kom la ko-yʋʋdba. La kãadem tɩ fo tʋ piidu bɛɛ tɩ yõ soabã sãn sa ne fo beene bɩ a yik mosã n lebg n tẽng n neda tʋ nengẽ yaa yãmb magdame tɩ rao ning tõe n zĩnda yʋʋm pii beene n ka bablg la yãmb tõe n magdame tɩ yʋʋmã yoobe rao tõe n tʋ zĩime yaa n pa tara sẽn na n maanega baa sãn yɩme sã n zaɩgdame la a na n waya tɩ y na n wʋm taab n ket n tar losorem wa la sãn be be maandẽ wa ta n sika tɩ leb n pa foo la a neda fo menga sẽn na n yã laad ning la. Wa ta n get tɩ kʋʋlem kẽ fo t'a baood kom-pẽba. Ya ayai sãn siga meng wotone yetɩ yaa Facebook zamaano a reng n tara kom-pẽba wɛ a tarame la a wato b sẽn siga pa fo fe ned n tõe fo ra yɛka aéroport ra yɛkame ye basame tɩ m sãn sig bala. M dogdbã n na n yek. A rogdba yaa fo rogdbã n na n yek fo a rogd ka na n bãnga waang wɛ a sẽn sig woto wã bɩ pẽbr woto sẽn zems wotone tɩ yaa propre n na n yɛka aéroport tɩ fo weoog n zĩim wã la a ning buudã sẽn na n la fo nebã meng n na n la fo ra misgme a tõnd da roora tɩ a Amerika a France bɛɛ. T'a wa n bao mobil pa taab n ninga n lob miziki ne kurbɛd. Non, bon. N be tẽngã n gilgde. Non, Ba fo ne c'est-à-dire comment je vais faire. Ya mam yam yewa kwarang be yam ten soko. Bala mam tum yam yewa kwarang be yam ten soko. Non. Non, puisque ya. Mam yãada la ne mi tɛka. Non, yãagra ya. Yãagra non. Ya sɩda la fo parate. Moi je te dis la vérité. C'est pas la vérité. Ah, moi je te dis la vérité. Voilà, tu vois. Ça va sauter tout de suite. Non, on peut pas stopper. Ça va sauter. D gom yembr yaa tɩ nebã paam tõnd. Wala mam na n tog yãmba yaa normalement wã menga pag yaa gũusg bala na ka na sa tẽngã dɛ mam menga woto menga sûrement ned sã wa ned sẽn yaa normal le ba yaa fo pag n da bd boutique pʋgẽ na n tɩgenda bũmbu pag kʋlengã n lɩk n gete. Yawa tar likr bala. Yẽ yaa ka tʋʋm la rɩ. Non, puisque yaa gũusg modele quoi yaa bala na sa tẽngã menga yẽlma sẽm yeelame yem na n yɩ ne sɩlg n wa kell n ta pãbã yislem tɩ pãba a nebã wɛ yẽ yaa yẽm na n tʋlg n yɩ kɛɛng sã n wam ka baood goam yaa pãbr bala la a na n tãnda vɩɩmã pʋg menga ba yaa boutique pʋg la pag kẽeda fo tog n laka kʋlengã maag sẽn yẽ. Yaa n na n maan woto n wa yeela. Non, puisque yaa sãn gomda yaa yãmb goamã yik mam sũurã quoi. Yaa n dat wa pagã sɩba fo. Bala pagba sẽn sãam ne vɩɩm. La monsieur Kazadi me sẽn gomda yaa y pa na n kõ bũmb bɩd. Non, bas tɩ so-kãnga a yaa sokr sẽn napd wʋsg tɩ bõe bala yãmb n ka rat n togs sɩda yaa bõe yĩng n wilgd yaa tɩ mam menga wa wʋm tɩ a maanda woto la a maan woto tɩ mam le baood manegrã pʋgẽ. Y barka monsieur Soria Lidu Kazazi Facebook zugu wakat kãngã tɩ YouTube fãa yaa Drisa Sulama yaa NSI da bãmb n nidgd pãnga d pʋʋsg la bark sõma la wakat taab masã tɩ tʋmd n taaga sibri Moyiis Sanu bãmb gilg n sʋk nin-bʋɩɩdame tagsgo d kelga b sẽn na n lekda d lebg n wã. Yao ka sek t'a bas paga ye, b tõe n yagda pagã zirẽ meng wa yẽ n bas pagã tɩ be be yʋʋm haa wa yaa b tõe n geta meng tɩ yẽ sã n wa pagã na n nasam wa tɩ b fami wã yik n dõd pagã zĩrẽ wã tɩ yao ka sek furã kaoobe. Rao sã yaa sugr la nimbãan-zoɛt yaa a ka basd pagã ye, sã ne mam a ka sek tɩ b bas pagã ye, yẽ me n da tɩ be be wa ka yẽ zaalem wã. Fo kẽnd sãn kaoosame, fo me sãn tɩ ka yooda pagame tõeme n ka yo ye, la fo me sãn maan bũmb bilb-bilfu la pagame liibd maan bũmb wã tɩ yẽ me n ka yẽd n sɛ wa la yẽ me yi wa solg maan bũmb ning wã vẽnega ka na n bas yaa la yẽ na sõog nug tɩ yẽ me maan bilb-bilf tɩ ra le vẽneg wa, la sã n lik yaa ka namsã ned baa yaa sẽn vẽnega la yella wa, puisque rao me be be maan ned ka ne wa, yaa yẽ ka ne wa la a sakda kɔa. A gũunge pagã sã yoorame a tõe n dige la a n ka yẽn ka sel vẽeneg yẽ a na ka tõe n dige tõe n gũus n gesame tɩ se fo sã fur pag t'a wa yoor yaa a yaa toogẽ. Bala nebã meng ka togsd sɩd ye, b sãn bãng tɩ fo sɩda looga nasaar tẽng n bas fo kaane, b na n wa ne yɛl buud fãa sẽn ka be n na n togs rao tɩ rao bas fo ka sɩd ye, ka segd ye, la lame tɩ rao n yẽnd n nuifu sã n yaa sɩda la a yaool n dig paga ka na ka sɩd ye, ka segd ye, ka segd t'a rig paga ye. Tɩ maana taab sugr bala, tɩ maana taab sugr bala, ka sek rigbe tɩ maana taab sugri. Bon, ã ne mam togdg yaa rao tara droit n tõe n fur pagb ka tɛk wa, la pag ka tar droit n tõe n dɩ zĩnd ne raop ka tɛk zaka yembr pʋgẽ ye, ãn ka na n yiime sa n degse ka tõe ye, maana yẽ woto yẽ sekame t'a bas paga bala zãmb n be be wa. A sã n da nonga pagã tɩ pagã me nonga, a ka segd n kelg nebã goame, a sẽn ka segd n kelg nebã goamã, sãn data pagã bala a ket n tõe n maneg yẽ ne a pagã ket n tõe n zemsa ne taaba, la a ra kelg nebã goame noor wʋsgo. Nebã goamã kelgra la sẽn wa sãam kãadem, sã na kelg nebã goamã kãadmã ka tõe n kẽnge. Fo sãn dat tɩ f zak n manege yaa fo ra kelg nebã goam ye n tar sugri. A sã n wa yaa sɩta yaa zĩni me yaa yãmb sã be ne taabã fo na n bãngame. Mam confiance soaba togsma tɩ mam pagã yoodame yẽ ning maana ka seto, donc mam confiance lame. Bon, mam confiance yĩnga yaa tɩ la tɩ mam diga pagã mam baara la baa yaa guu menga mam pabda lam n da yɩl t'a medem mam na n diga wã ka rat maam ye, a sãn da rat maam pa na yĩng yo ye, n leb wa togsa maame yaa mam confiance a zĩ yagd mam zũrẽ. Bon, yaa a sãn wa ne gom fãa mam migrame tɩ yaa sɩda, donc a n tog maama mam mim t'a ka mam wãade mam sõngda, donc yaa woto yĩng la mam na n basã. Sã ne mam tags wa ka sek t'a ba pagẽ pa bũmb ka wilg t'a yoorame a bũmb n bala nebã beeme n kɩs taab zaalem no a sã na tɩ ba pagã bala bɩ a ba paga da yet tɩ yaa pagã n yoora la n baar pagã ye, a sã yẽd pagã tõnd da tɩ furi me da tɩ ba paga bɩ a tog sɩda ka sek woto ye. Kaset sãn sɩd be tɩ b sɩd wilg tɩ pagã yoorame, bala paga fãa tõog tɩ fur pag n sɛ a ka sõm le yɩ yo yaa ye, a sãn tõog sak furba n sɛ a ka sõm le yɩ yo ye. Wala, donc mam tagsgo mam tẽeda ye sã n woto fo sõm n basa paga, bala pag ka wa ne yoobe. Woto ka sek t'a ba paga ye, tɩ bõe yĩnga yẽ meng ka yẽnd wɛ, yẽ meng nifa ka yẽ wɛ, yẽ koɛɛg soab ka seta yaa a tõe me ka sɩd soab wɛ, a tõe me ka sɩd soabe sã mam tagsg wɛ a ka sɛka na bas paga ye, mam tagsg yaa woto a kell n continue n zãag pagã wa sẽn segda. Fo watame fo me sãn wa fo me na n bãnga sã sɩd yaa zũni fo ka tõe n kell zĩnd va yaa weoogo n kell n yet tɩ bas pagã woto ye, fo me wata yiri wa kõ yella vẽenem n ges tɩ sã sɩda fo wall n bas pagã, fo menga sã da be ne pagã menga b sã yet pagã yoorame ra nan tɩ fo menga maan wʋsgo, bala pagã sãn yoora a sɩda ka tõe n zĩ tiire, sãn sɩda sɩd bala fo na n bãngame ka tɩ fo sãn fo n be va yaa weela b toor fo tɩ pagã yoorame fo sɩd ka tõe n dig pagã ye, ayo sã ne maam yẽ yel-kãn ka sek ye. Sõmbame tɩ fo sã n loog n bas f pagba la bɩ fo yɩ bas yard neebã la bala fo ra vɩ ne ka bas looge problème ka be ye, fo tɩ ta be lebg gom toogo. Yaa fo bas fo yam bala tɩ fo ne pagã ket n wʋm ne taaba baa ned wa n boolame tɩ fo pagã yaa woto bɩ fo reegd n bala la fo ket n sõs ne pagã bala bala fo ka pẽe wɛ bɩ bõe fo n ka pẽe wã yaa fo ka tõe n bãnga ninsaal muna n fɛgsme bee n bala n dɩkd pag zugu ne ro zugu tõk taaba sãamb tõnd pagba roto yẽ me yaoog n ka zema ye pag me ka tõe n be zakẽ n ka yi la bɩ bõe fo na n kẽnga furi na n kẽnga zulkri bɩ bõe fo na n kuls ba yiri tɩ dãmb yel bãmb fãa nina rɩkda lame t'a yaa zu-loees ne saad n gũusd pagã bala ka t'a kẽnda yɛ yẽ wã bala y bas fo sã n voyage bala bɩ y bas yam soab ne pag bala tɩ Wẽnd maneg yãmb kãadmã bala c'est tout. Mam togsg wã yẽ sãn tõe n gũusa rao wã pagã n boola rao wã bɩ a modg n gũus rao wã t'a me n mana n bas ka wã yẽ n be ba ka gũusa tũuda pagb wã a n le maan pagã yaa a ka yet tɩ yẽ yõneg n gũusa wa maana n tɩ yẽ ka tar tʋʋm tɩ yaa gũus-kãnga ka tõe n basa yaa n ka rao wã yaadmã a ka tõe n bas pagã ye a boon-kãnga n wa n boola fo wã rat n wãag fo zakã ka sek basb wa. Woto ka sek ba pagã ye fo yiime n basa la fo kẽng we-loorle donc tɩ yõneg n wʋm nebã sẽn gomda tɩ fo pagã yaa woto tɩ fo pagã yaa woto ay mam tagsg yõ ka sek fo wa ta n bas fo pagã ye. Aye sã mam tagsgo bas pag n yi va yaase tɩ ned yõneg yeta yoodame tɩ fo wa ta yet fo na n basa pagã sã ne mam ka seke bõe n wilg tɩ pagã yoome ya tõe me da ka rat maam ne pagã meng donc mam pagã ka yooe n pa na n basa ye. Sã ne mam tagsgo ned ning sẽn yĩna ka n boola a yaa fo yao wo a yaa fo zoa wo yẽ meng tõe n bao pagã t'a zãgse t'a rat na n tõd fo ne pagã tɩ fo sã n wa bɩ fo rig pagã ka rẽ n boola wame ka ka nin tɩrg tɩ wʋm wa aye ka sɩg basg neb n be ka meng n ka kẽnd sa tɩ n ka kẽng zĩig baa yaa tɩ pagba yoor la b ka mi wa tɩ ka sok yõ sẽn be na sa tẽ. D sãn-biisã kõp tagsg d pʋʋsi la barka d pʋʋsi la barka woto n boond tɩ sɩd bɩ ziri émission yãmb pa yã sɩda rɩka n dɩka n paas ka n dɩk yõodã n sõnge sore a lido. Yel ka ye mam na n kẽnga taoor ne goam bala yaa tɩ mam goma ka bõn goama nina ye ka d émission yĩngr yĩngre d gafa tɩ tẽeba tɩ tõnd sokame n gese yãmb na yaa ra wã n be zãma n zẽnga yãmb be zãma n zẽnga y basɛ pag yirã y wa n wʋmame tɩ b yet tɩ pagã yʋʋdame kaseta me yaa vẽenega kaseta sẽn yaa vẽeneg n dag woto y na n basa yãmb ne taaba tɩ sabi bɩ na n kell n kẽnga y ne taaba taoor bala tɩ b mi yetɩ sẽn pa wa n pa loog. La ba puisque yaa rata tɩ m kẽem la m ka rɩk yaa wagdre mam yeela yãmb bala yaa modɛl n be tɩ ka tõe n lik tɩp ye tɩp n dɩ wa mam pa tõe a ye am yeela yãmb bala mam fãrgda woto bala n wata n kell sãam tɩ yella tɩ sa nina menga woto wã a sã n wa woto n sa a rogdbã ka rata yɛsa pagã sãama vɩɩmã zãnga fãa zĩig fãa. Parce que problème ning n be wa riki gomda rũndã wã yaa pagã sẽn paka wa tɩ ra wa kẽng nasaar tẽngã yãmb pa tagsd n ges tɩ pagã me sãn zika wa ned yɩ nasaar tẽngã wa ta n yeel pagã tɩ fo zĩigã la tõnd sẽn tũ taab n kẽngã a tʋ beene pagd yaa pag roog pʋg la a sẽn gãe menga ad fo sẽn gomda yaa woto wala tara pag ne koam be menga ad fo n zĩ wã menga fo sãmbame la a tõnd mi taab beene wa Ameriki Gana tõnd bala mi taaba a maana nina mariya be a sẽn wat ka wã la soka tɩ yaa sɛb la a baooda tɩ yaa t'a baooda sɛba est ce que a zĩ-kãngã yãmb pa tagsd n get tɩ sẽn be ka wã tõe n waaka yãmb n tagsda yaa pagã nengẽ ba tɩ yãmb na n digimba ra pa me tara yel-bãmb yo ka yãk yo pagba ka yoor ne taab wɛ yooba yaa zĩiga fãa wɛ fo me tõe n zĩig rũndã meng woto n boolo sɩd meng t'a ka rɩk bɩ yaa mise t'a ka rɩk menga n mika tʋʋmã meng n wɩngẽ t'a pa tar sẽk menga sãn kẽ yaamse fo tõnd ning zug meng t'a yoorame wɛ wã pa ned n yeel fo meng wɛ daa ninga sẽn da sɩng n boond fo appel vidéo rãmb t'a ka le boonde bool sẽmbla menga fo pa paamde fo tol n mags yam wã ba t'a yoorame fo me tõe n zĩime mags yẽme yoora wa yẽme sẽna la est ce que yõ seka bas tɩ sala non non yõ ka sek bas tɩ sa yaa ned n tõe n yõk fo non tõnd datame yaa tɩ d zulgi ba yaa ned n yõk fo tɩ neb n be yella pʋgẽ n wa ba yaa ned n yõk fo foto n toola ka sek bas tɩ sa ye parce que yaa ned n yɩ sababo n dat n na n sãam yã rẽna fo reng n tags t'a soaba yaa sabab n dat n sãam ba yaa fo zak n biiga ba yaa fo petit frère ba yaa fo grand frère n yã yella rẽna fo rɩk yel-kãngã n põd n lob poubelle wã la fo zĩndi la fo bool pagã tɩ yãmb wʋm taaba parce que fo sẽn deed n zĩig ningame fo sẽn na n bas yõ n tʋ rɩk yõ wã yaa même chose la fo sẽn deed wã fo pa basa yõ wã tɩ noor tɩ ned n dola fo sãn pa pʋgsd fo sẽn nan pa mi rao la fo na n tʋ rɩk n bãng ya. Pag sẽn zoe n mi rao n sa tɛka fo da waame n sʋka t'a yet tɩ yẽ maan n bɩ bɩ fo na yem tɩ est ce que yel-kãngã meng seka rik n bas pag la sã yaa fo sẽn be nasaar tẽngã bɩ sẽn be b yãmb taoorã ka maandẽ wã seka sã na n dig fo pag n yoog n dõd pag t'a yoorame tɩ b na n dig wagd ka yaa est ce que ned na pa a ro sɩd ned ka na n pa wa yaa sẽn dat n wilg ba tɩ sẽn zabd ra wa modɛn ninga bũmb ning b wat n taasd ra wa a sã n yaa sɩd la a rata t'a kẽngame na n tus tɩ b bao ligda bɩ a maag meng ne a kɩba yaa reesg yemb wa sã n wʋm kɩba rame bɩ a tags zũnungu la yaal n dɩk décision rãmba. Yẽ saglg la yãmb sẽn kõ n voilà, parce que daa ninga pa nebã fãa n nong yãmb ye. Fo me sẽn be beene wã nina meng yam meng la f ra tol n paam pag wee fo n furda nina mengã fo sẽn loogd n be f nasaar tẽngã mengã woto yaa problème zu-loɛɛ ne yẽ t'a na n gilgde tɩ fo sẽn zĩig tɩ fo pa na n bao la tɩ yaa neb boond foo ka n yet fo tɩ fo n bas bi-puglã zakã pʋga a ra yit n baooda ra pa a yit n maanda bõn-bõe. Nina meng tata ka yaa salabari t'a wa n na n vʋʋsa kɩ-yɛnga a tõe wã loogame meng tɩ pagame yõd n wʋm t'a sẽn ta wã a ninga bɩ-pugl pʋgẽ bas la a looge sẽn wat n na n bãnga biiga a tɩ yɛla bee zĩisã. La nina meng pagba meng sẽn nong yãd yel bãmb la b zĩig yɩɩda ra pagba mengã baa fo sẽn kãd n zĩig wã yaa wat ne biibã sã n bii wa rat baa saba rik pʋgẽ tar pʋgẽ dat wa rog biiga fo me yẽ mi tɩ fo sɩda yaa fo me kãd n zĩig n bala f reeda f biig ra wa reeda a biigẽ wa ba tɩ yãmb ket n wẽbg taab n zĩig wa la fo sã n wʋm ba t'a yoorame tɩ fo tol n yik yaa mug-mug yaa raab n da kabe la sãn na n wilg neb nins sẽn zãrba yaa bas sɩd yaa bas yardo la f looge tɩ sã Wẽnnaam sã n pʋlem tɩ yaa fo rẽ da sã n pa fo rẽ pa fo rẽ. La pa yetɩ ra wã wẽ enquête bɩ b waɩsame wã ka seta wa n wa a taoore. Yaa woto a buudã yaa woto. A buudã sã n nong ned f pa rat n dɩka n pʋɩ ne ned a fo boonda pagã bala n tʋm beeme vɩɩmã yɛla menga yaa ka tɛka. Pagã me miime tɩ wala fo sã n be be yaa sala baari a ka zadi la sẽn da gomd kaana bãmb me sẽn be beene nasaar tẽmã rãmbã sẽn be be tɩ yaa nang la nimbãaneg to-to d fãa wʋmdame fo na n maan f nimbãanega tɩ f tool kala ro nina ra yaood roogo nina me zaka ra mobilli n da bũn ning fãa sẽn segd ne fo wã pa paoogde tɩ fo baas n ket n yʋʋda. Neb n be ka yaa pag tõog mengã zĩiga yaa bee yɛ tɩ pag sã n pa tõe n tõoga meng yaa a pãngã zĩ ya yɛmo. Nina tõe a menga nina yaa sẽn yit nina yaa pʋ-yagb la b rõta nina meng tõe a menga rapa meng maan sugr yaa tɩ pa sẽn be nasaar tẽng n toon ligd fãa la bõnd ye neb me n be ka n ka kẽng nasaar tẽng yaa la b kõta pagba b sẽn date b kõta pagba b sẽn date kẽeda mobil bɛda tara zag bɛda la pʋg bãmb me wat n le yiime n baood na n maan bala donc ra rɩk y ligdã n ning taoore yãmb n dɩk yãmb ligdã yẽ sẽn toon ligdã la bõn-bõe pa sek la sẽn meb ɛtaas rãmbã n wʋk pagba tɩ b ra pa mi baa fʋɩ n da pa tõe n pa mi permis sẽn paasrẽ n wa zao mobil bɛd V8 rãmb la b kẽnd ne gagd kaoor dãmb tɩ b leb n baas n kẽnd b sɩdba bãmb dãmbã maana b sãr bɩ bãmb dãmbã sãre bɩ a fo sẽn be nasaar tẽng n maand n baoodẽ wã d nanga ya woto wa ligd paamda nana tɩ ba yaa wagdem la sẽn na n tʋ zuu yaa nang wa donc a sʋkd fo n kẽng tʋʋm baoob wa donc fo pa tɩ nebã zĩkaane tɩ pag sẽn yo fãa bɩ fo tʋk yẽnda bɩ fo rat tɩ kẽngã be na n tɩ gũud pagã maan bõe meng tɩ tʋm bao ligd wa fãa mik t'a yoorame tɩ yaa ligdã fo n kõtɔ la a tar n yoog tɩ namsd fo tɩ yãmb wʋm taab wa ligd ka le kɩt wa tɩ fo fɛrem zĩ-kãngã wa la fo sã pa fo koam la a zãad n sa tɛka yaa a sãn zãad fo koamba baa nebã yeta yoorame bɩ f zãaf koamba bɩ f zãaf koamba ka ne pag zãta pag sãn dat yoog bala rat bɩ fo be ne metrã yembr tɩ sãn dat n yoa yoodame donc ka be ne nasaar tẽng ye. Yaa tɩ yam gomame yaa yõsg minit rãmba. Yɛla fo yaa na fo gom n wilg põnna. Yõsg minit rãmba yaa gomda yaa plik kʋʋr la gomda bala mam yetɩ yaa plik kʋʋra ka yoob menga la maama a be moog wã n na n zabde sẽn zabd maama yaa tɩ mam menga woto wã vɩɩmã sãn n buskile wã yaa yẽ meng la sẽn na n zabd maama bala mam dɩka weere n dɩk n biimã fãa yilli n da maane n na n bĩng nasaar dãmb boond tɩ avenir donc avenir la sẽn kãsega donc avenir la sẽn kãsg n samsã wã yaa yẽ meng la mam zabra rẽ kɩrba tõm na n zaba yãmb zĩ yaa tɩ bõe tɩ bõe ka yẽ mengã yĩn-gõng ka a mengã sẽn maan yel yaalsã meng n na zabd maam kɔa avenir tɩ avenir sẽn sãama yaa yẽ zabr la mam sẽn zabda mam de vɩɩmã sẽn kell n pag sorã tɩ mam mengã na n yɩ ned sẽn. Rẽ la mam sokd n get wã yaa wala sala yeelame tɩ sã n na n dig pag t'a yooda a yoodame sõorã na n yɩɩ wʋsgo. Tolsã sẽn fuga fuga ne yɛla yaa bas tɩ loogẽ yaa maan sugri yaa sɩ tɩ yooba nina menga nengẽ wã yaa yoob yel tɩ yaa wẽnga menga b rĩisda la zakẽ n pa ra tɩ yɩ yɩng tɩ ned wʋm ye wilg tõnd yaa yãmb sẽn na n zaba a yõora ne yãmba yãmb sẽn na n bas tɩ saoã a yõora ne yãmba rẽ yĩnga bas tɩ saoã pa lebsd yãmb poorẽ n yɩɩd yãmb sẽn taga tɩ pagã lebsa yãmb poorẽ to-to. Non, bas tɩ saoã yaa mam ka. Wala yãmb sã n tar koamba tɩ la tɩ yãmb zã koamba la. Kombose. Wala sã n mik tɩ yãmb tara koam ne taaba tɩ la tɩ ket n toond ne tɩ b na ges kamba la ãn la yãmb na n toole yaa pagã bal la. Non. T'a ges koamba la. Mam tẽedame tõnd da maan émission a yeka yaa tɩ mam yeel yãmb yaa bii ninga sẽn wa n tõdga a ba kelgre bi-kãngã yãmb tog n yiisa la buudi. La yõ wã tõnd pa gomd goame tõnd rũnã koe zugã yaa toore. Non, mam me tɩ tog n yiisa la buudi pagã yaa. Yã rɩ la yaa modg tɩ tõnd bãng yaa tɩ yãmb be émission pʋga. Mam be émission faut pas déranger yaa tɩ moa mam dat n wilg yãmbã bala yaa mam sã na n maan mam na n basa mam bii baa ka tog n le gom ne ye mam bii me ka tara fɛɛ ne ka le gom ne wã. Fo ka be ka meng wa fo biig n ka gom ne. Non, mam na waam wɛ bala yɛla yɩ kuri wã bãmb menga ra tʋʋm tʋʋmd n dɩk yaood tɩ yaa sõma bab sã n dat b yẽs maam la b rig mam be mam na n bab sã me wa sɩbga. Neb n basd pʋgsarb ne pʋska wa neb n wat ka ne ning pʋgsarb pʋs yaa je vais te marier, je vais te marier loog n tɩ be beene wa n ka mi tɩ rɩtame wa tɩ bii wa rog wa tɩ ket n kẽnd wa tɩ ka mi tɩ rɩtame wa tar b yama meng la sẽn toond bũmb tɩ kõt fo wa la neb nins n ka toond baa fo yaa yãmb yaal yaa n pagã yoorame tɩ fo yik n pʋgsara yoorame tɩ fo yik ya gũud-gũudi fo magrame tɩ a soora ne yaa bõn la a ka soor ne safãn la bɩ yẽ ka mi noogo fo n gɩd yẽ n degl wa t'a taab fãa zao scooter bɛd n gilgd n pãn mɛs bɛta a kẽnd wa villageois sã yẽ n pa tara a poor nengã ka tara taoor nengã tɩ fo yaal n be beene tɩ b sãn boond fo bɩ fo pa mi fo wã na n toog tɩ wa tog n na n tʋ kalkil-n-deege ka yɩ tusa naase la fo be beene tɩ yaa ma seeri ma seeri nina rog biiga tɩ yaa rogdbã n sõngd n zãada yaa rogdbã n sõngd n zãada donc daa ninga nina n provokra pagã yoobo nina n provokra pʋgsara yoobo mame yãmb n baood yooba mosã yaal wa be kɩreng mosã n dat n pa maan est ce que fo rɩkda bi-pugl yĩns n nan bɩ a yĩnsẽ yʋʋm 19 bɩ yʋʋm 14 biiga n bao n degl ka n kẽng n tʋ be be tɩ biiga paam 22 ans tɩ fo ket yaa fo est ce que pʋgsa tõe n mobga a meng rũndã woto n tog n taa yʋʋm 60 tɩ fo n be Amerik n baood tɩ b sã n dat b bao kãsem nambã sẽn tab yʋʋm 44. Ya daa ninga kambã zãabã meng yaa toog et puis fo me sã n lebgd n watame yaa tɩ yãmb wʋm taab la y maande fo n yão ninsaar tõe n wẽbga meng n kẽnd woto yẽ me tara a yam daab wa yẽ me tara a tʋlsem donc fo sã na n gũus yel bãmba na yɩ toogo ka fo sã n neem bɩ fo mus fo wã taba tɩ f la rɩk f paga fo sã n tõe tɩ yãmb malg sɛba n tũ taaba alhamdulillah tɩ teese. Mam wilga yãmb yaa mam pagã yaa mam menga sũurã sã n yiki tɩ mam wa mam pa yẽlame na n ninga la a yõk yʋʋm pisi la mam menga na n lebg n maana mar yaa mam sũurã na n yikame n kelem mar pagb pisi mam na n tʋm yõ sẽn na yɩl n bal t'a a wʋme t'a vɩɩmã weoog mam na n wa tʋʋma ne pagã tɩ ke mam togs yãmb ka. Yaa bũmb a yõk n tɩ fo me baoorame na n paam wõneg taab na n wogdga. Yãmb n sõla loa wã la man avertissement yãkr yẽnda kɩʋʋm. Pʋgsara yembre daar fãa tõnd sã yã. Tʋʋm võor yaa bɔg. Yaa a ragdbã bɩ. Madame Solange. A ragdbã mengã. Pʋgsar la mam bãnga raar fãa. Yaa erreur maandba. Raar fãa yaa mam sɩda be Amérique. Pʋgsara tala woto. Sala yal sɩ tɩ d wa tɩ d kelg bãmb bala. Rogdbã yãmb sẽn ningda rogdbã taal zĩiga ye sala tɩ m wa tɩ kõ ka sɩta tɩ d yaool n pagɛ. Mam na n ninga rogdbã taala Võẽra bãmb me maane. Yaa tɩ bãmb mengã mi sɩɩrmã tɩ bãmb ne biiga tara neda t'a be ra saa tʋʋm bɩ be Côte d'Ivoire bɩ Ghana. Donc bãmb mengã da tog n boanda tɩ yaa tall f meng sõmde gũus meng de. La mim rogd ning meng pa tõe a bii wa b maana wãna yãmb ningd b taala zĩig yaa bʋgɔ. Ningd b taala yaa. Nina me pa ned sẽn pa fo sẽn doga saba fo sẽn pa fo sẽn dat bal la f bii maan wa nina mengã pa tara biiga tʋʋmdã yãmb sẽn na wa ning b taala zĩig mosã yaa bʋgɔ. Rɩɩm dãmbã la mam pãbda way rɩɩm dãmbã neb ninga yaa sabab tɩ mam paam biigã bãmb mengame na n lasb la ne guudu. Rẽ fo ra ra pa ra pagã meng. Na n nagda tõma tẽed fãa yam wa. Rẽ fo ra ra pa ra pagã meng. Bala mam bɩ raagã pʋgã bala n daar m kalba maan taa yaa fo yɩ sabab tɩ yaa yʋʋr la bõa yaa pãa. Est ce que fo na n wa n pabd reem dãmb n le rat malgre? B kũm la erreur wa b kũm la erreur wa. Fo pa rat malgr wa. Pʋgsara mam gomda yaa. Bɩ kẽng ne kaseta tata tata. Pʋgsara zĩndame yaa raar fãa tõnd menga yɩ kamba t'a yam sɩda bee nasaar tẽngã fãa yã sooda woto ne wat n zãad vẽenega wat n zãad bɛl meere la tõnd wa na n bãng tɩ pa paga meng bii tɩ yaa a biig n be nasaar tẽngã yaa tɩ tõnd meng le fura n bas bãmb beene wa tɩ yẽ ket n kẽnd bala yibeoogã yaa sokoom n sẽbg peen bal dẽnd n taa n kẽ sɩdãmbã nengẽ ba tɩ yaa pɩɩsgo yaa kãasgo tõnd wa na n bãng tɩ tõnd furame n dog tɩ yẽ ket n zĩ yaa vugr la a wa n taa vugr la a wa yetɩ yẽ sã n bool rao wã yẽ wʋmda tall rãmb sẽn kogs loogã pʋgẽ tɩ goamã yaa wʋsg tɩ yẽ mii yel-kãnga la beele fo na a wuu peeba fo wa la wuu peeba fo donc daa ning yaa yãmb ra pa sẽn be be wã wʋka zõnd yɛla sɩn pag tɛka yaa f sɛɛg n bala sãn be f sɛɛgẽ la f bas taale baa fo bas taale dɩl ra tɩ sẽn be be b ra ba pagb n bas yire b sã n bao n basme bɩ kõ sɩda bas taale la bas goamã kelsgo neoodã rãmb kelsgo munafɩgsã kelsgo la f zãs paga tɩ b maaname ka pa fãsga n looge a keta be. Barka monsieur Kazadi. Bon d pʋs bara kʋsgo ne fo yẽ ka yoora yãmb yẽ be be wã ka yoora sẽn na fãa mam na n kell n kẽenga nebã bala ned sã wa tɩg n be wa zamaan zẽnga n yɛɛ tẽng n tɩg n be zamaan zẽnga a maan bũyoko a ra le maan kõ fẽes ne a zaka ye wa n vẽ beoogo fo fɛɛl le zã-kɛt y sã na n loog bɩ kẽnge tall pagã n kẽng zãndarem ne kõm-sɛɛr yaa t'a tɩ tika nu la kẽng miiri rãmbã pʋʋse la miisã wala wẽnd dotã pʋʋse tɩ pasteur dãmbã ne pʋl fɛd dãmbã fãa tɩ b tik b nusi fo mengã sã wa tɩ wʋm rɛɛdem sã n wa n tik nus zĩig wã bɩ la fo rabda. Barka. Moi je te dis. Barka barka. Sãn-biisi haya d sũurã yaa noogo d na n pʋʋs la barka d na n pʋʋs la barka y yãd rũnã koe zugã la d sʋkame n gese yãmb sẽn na n bao pag n bas yirã n looge tɩ be zãma zẽnga bao beoogo n wa wʋm tɩ pagã yʋʋdame n paam kaseta vẽenega y basdame tɩ sabe bɩ na n kell n zĩnda ne taaba tõnd sʋka woto salamata baari kõb tagsgo wook zulung wã y kelgame monsieur Sori Alidu Kazadi yãmb kelga bãmb me sibri mo yisa nu sẽn pẽneg b rãmbã yãmb kelga bãmb me tõnd kotame tɩ yãmb dɩk zĩig ninga sẽn na n tall yõoda tõnd yẽ sẽn mi bũn ninga nonglmã pa tar sẽn pa tõe n wã ne bũn ninga nonglem pa tar sẽn pa tõe n kɩ tɩ ãdem-biig me maan bũn ninga a to yĩng ye ned tõnd kotame ned fãa kẽ tags zulung pʋgẽ tɩ gom-kãngã a yella yaa toog bilfu la d sẽn paam tɩ nebã lagm n kɩɩs taab n kõ taab tagsga tɩ nebã leb n kõb kaseta n paasa la bãmb me tagsg la b saglga be la yãmb na n dɩk tɩ nafyãmb bɩ wa n tɩ be zĩig ning fãa Wẽnd na kɩ tɩ d yɩ tẽeg tɩrg rãmb ne taaba Wẽnd na kɩ tɩ d yɩ pʋ-peelem dãmb ne taaba Wẽnd na nongr tɩ d nong taaba Wẽnd na kɩ tɩ d sak taaba la d kõ taab tẽ-sõngo tɩ rẽ yõod n yɩɩda Salabari d pʋʋsɩ la barka Sore Alidu Kazadi international d pʋʋsɩ la bark sõma émission yɩ wat n data pẽga Wẽnde d pẽga bãmba la d pẽg yãmb n yɩɩda Wẽnnaam sakr poorẽ yĩndaare tõnd lebd n paama taaba ne koe zugã tʋm. Salmata! Salmata! Tuma. Ba pɛgba la waka.